baraka baake Fatou Fati. Wo koolaa, mbaadiŋolu, hani bii kibaaroolu fanaŋ to, ŋa tenteŋ ka jiiberi ke kibaaroo doo la. Wo kibaaroo duŋ a be dendiŋ meŋ na, wo le keta kumakaŋolu ti meŋ ye a loŋ ko a bota bankoo la minisita bulu meŋ marata kibaaroolu niŋ cokiɲoolu la. Kibaaroolu ye a ɲitandi jee ko, ɲiŋ meŋ keta Demba Ali Jawo ti, wo le diyaamuta biriŋ kibaari kayitoolu wulita bii, niŋ kibaari kayiti jumaa faŋ foloo meŋ keta Standard Newspaper ti. I niŋ bankoo ɲaatonkoo President Barrow la nataaloo, i niŋ wo le wulita, aniŋ Yaya Jammeh bankoo la president kotoo, aniŋ Equatorial Guinea la president, meŋ keta Teodoro Obiang ti. Ɲiŋ Teodoro Obiang, wo le mu Equatorial Guinea la president. Ate le Yaya Jammeh jiyaa, ate Equatorial bankoo kaŋ. Kibaaroolu silaŋ ye a ɲitandi jee ko fo Barrow aniŋ ɲiŋ president kaccaata le ba Yaya Jammeh la kuwo la, wo le ɲininkaaroo ti meŋ ye a loŋ ko kibaari kayitoo ɲiŋ meŋ keta Standard ti, i niŋ ɲininkaaroo ɲiŋ wulita. Bari bankoo la minisita meŋ marata kibaaroolu niŋ cokiɲoolu la, a ye a ɲitandi jee ko, a ko ɲiŋ meŋ keta bankoo ɲaatonkoo ti President Barrow, aniŋ President Teodoro Obiang, meŋ mu Equatorial Guinea la president ti, a ko i kaccaata le. Tooɲaa le mu, i benta le, aduŋ i kaccaata le, aduŋ i la kaccaa fanaŋ keta kulloo kono kaccaa le ti. Bari i la kaccaa duŋ, a ye fannaa meŋ maa, a ye ɲiŋ ɲitandi jee ko, a ka a moo loŋ de. Be ɲiŋ kumakaŋolu dankenendi kibaari taalaalu la faŋ, i la kari wo kari kaccaa meŋ ye a loŋ ko i ka a soto niŋ kibaari taalaalu ye a ke nuŋ bankoo la tele bumbaalu to kunuŋ. A tententa ka ɲiŋ fo koteŋ bankoo la minisita. A ko haa, ŋa a faham le ko President Barrow de, aniŋ Equatorial Guinea la president, i benta le nuŋ kabiriŋ i be New York, America bankoo kaŋ, i kaccaata jee. A tententa fanaŋ ka ɲiŋ jaabiroo ke kabiriŋ i ye a ɲininkaa i la beŋo duŋ fo i kaccaata le de, i kaccaata muŋ ne la. A ye a ɲitandi jee ko, a ko ɲiŋ moo fuloolu, i ye a ɲininkaa fo i kaccaata Jammeh la kuwo le baŋ. Jawo ko, a ko kulloo kono kaccaa le mu de. Anduŋ, kara fuloolu bee maŋ ɲitandiri ke foloo, meŋ lankenda puru jamaalu ye, i la kaccaa sembeta muŋ ne la, aduŋ muŋ ne siyaata i la kaccaa kono. Bari a ko a maŋ ke neene maajoo ti puru Farafinduu ɲaatonkoolu ka beŋ ka kaccaa kuwolu la meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ baadiŋyaa la i damma fuloolu teema. Wo koolaa fanaŋ a ko ŋa a loŋ ne Equatorial Guinea, ye Gambia dindoo le jaati, ye Gambia dindoo le muta jee, meŋ ye a loŋ ko i la luntaŋo lemu, anduŋ a si ke noo, a ka si ke noo, kaccaa ɲiŋ fanaŋ te tara dendiŋ wo la. Bari a ka taa tooɲaayandi noo la ka a fo ko, wo le keta kuu ti meŋ loota, baawo i ye a kuwo ke nuŋ kulloo kono kaccaa le de, Jawo ye a fo, wo lemu bankoo la minisita meŋ marata kibaaroolu niŋ cokiɲoolu la. Wo koolaa fanaŋ kibaaroo doo to, Minisita Jawo tententa ka diyaamu meŋ be dendiŋ siɲeroo la, kambeŋ doo la, Gambia mansakundaa kambenta kuwolu meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko ka burukari ke moo faa busaroo la, meŋ ye a loŋ ko bankoo ɲaatonkoo President Barrow faŋ, a sonta wo kuwolu la le. Bari a kuwo koyindi le, ka a kuwo seneyandi le, wo ate minisita, meŋ keta Minisita Jawo ti. A ko ɲiŋ meŋ keta bankoo ɲaatonkoo ti, President Barrow, a ko wo sinfaaɲaa le meŋ ɲitandi ŋaniyoo lemu, meŋ bota Gambia la mansakundaa bulu puru ka moo faa busaroo ka a buruka ka a toŋ. A ko bari wo maŋ ɲiŋ firiŋ ko luwaa loŋ meŋ loota de. A ye ɲiŋ kumakaŋolu ɲitandi. A ye a ɲitandi jee ko, janniŋ a be ke la luwaa ti fo a kuwo ye taa dipitee buŋo to, dipiteolu ye a kuwo kaccaa jee. A ye ɲiŋ kumakaŋolu ɲitandi. Meŋ fanaŋ be dendiŋ kibaaroo doo la meŋ funtita nuŋ koomanto ko EU, wo lemu tubaabu la ɲiŋ denna kafoo ti, ko i se visaalu muta noo puru jumaalu ye, Gambia la officials le, Gambia la alifaalu, fo niŋ a ye a tara Gambia sonta puru i la bankudiŋolu ye i murundi naŋ koteke Gambia bankoo kaŋ jaŋ ka bo naŋ tubaabu duu bankoolu to. I ye wo kibaaroo le fintita nuŋ, Jawo diyaamuta wo kuwolu la, bankoo la minisita meŋ marata kibaaroo niŋ cokiɲoolu la. A ko Gambia maŋ wo kuwo kalamuta de. Anduŋ Gambia maŋ dandarilaalu soto meŋ bota tubaabu duu la ɲiŋ denna kafoo bulu, ka a ɲitandi jee ko i la bankudiŋolu, i ɲanta i murundi la naŋ ne, niŋ a ye a tara itelu maŋ soŋ wo kuwo la. A ko bari, tooɲaa, Gambia bankoo be kontaani la le puru ka a la bankudiŋolu bee duŋ koteke bankoo kaŋ jaŋ, niŋ a ye a tara i lafita muru la naŋ koteke bankoo kaŋ jaŋ, i sawo, a te ke la force ti, a te ke la diyaakuyaa ti. Minisita ɲiŋ ka a kaccaa fanaŋ jamaalu le ma, meŋ be dendiŋ mansakundaa la dookuwolu to, aniŋ i ye meŋ ke ɲiŋ karoo la meŋ ye a loŋ ko ŋa n koolaa dii wolu la teŋ. Wo koolaa hani bii, ŋa tenteŋ fanaŋ ka jiiberi ke kibaaroo doo la, kibaaroo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kibaari kayitoo meŋ keta Standard ti, wolu le fanaŋ naa wulita bii. Standard ye meŋ ne ɲitandi, wo lemu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le keta Baasi, Alhaji Ousman Ceesay, meŋ faŋ keta Chief of Protocol ti, ate wo president la office to kunuŋ, wo le fanaŋ maabeeta. A maabeeta mintoo le, a maabeeta Janneh Commission ɲaa la le, puru ka kuwolu jabakese woto ka kuwolu koyindi Janneh Commission ɲaatiliŋo la, kabiriŋ a be dookuwo ke kaŋ chief protocol yaa, kabiriŋ a be a ke kaŋ president kotoo la office to, wo lemu President Yahya Jammeh ti. A la kumakaŋo to, a ko moo le meŋ ye a loŋ ko a ka a meeta dookuwo ke la jamaa bundaa to. Kabiriŋ 1995, a ko a be dookuwo ke kaŋ jee, ka taa fo 2001 saŋo kono. Aduŋ moo le meŋ ye a loŋ ko a ko i ye a tomboŋ faŋ ka ke Deputy Chief of Protocol ti. Wo keta nuŋ Chief of Protocol, i ye a marandi wo palaasoo la, wo koolaa i naata a ke Chief Protocol ti. A ko muŋ tuma, June karoo kono 2002 saŋo kono. A tententa fanaŋ ka ɲiŋ kumakaŋolu seedeyaa, Mister Ceesay, a ko kabiriŋ a be dookuwo ke kaŋ Office of the Former First Lady, wo le mu Yahya Jammeh la nomoɲoo ti. Kabiriŋ a be dookuwo ke kaŋ wo la ofisoo kono, a ye ɲiŋ fo ko a maŋ a loŋ ɲaadii ko wo ofisoo i ye i dépasse ɲaameŋ, a ko a maŋ a loŋ i ka wolu dépasse ɲaameŋ. Wo koolaa fanaŋ a ko ate nene maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko signatory le mu, siɲeerilaa le mu ɲiŋ accountolu bee to, a ye kumakaŋolu yitandi. A ko a hakiloo be a kuu, a ko a niŋ bankoo ɲaa president kotoo la nomoɲoo ka taama le waati doolu bi jee, Amerika bankoo kaŋ. Aduŋ i la wo taamoolu kono, a ko ate ka tara siiriŋ, a ko ate ka sabati daameŋ, wo le mu hoteloo kono ti. A ko hoteloo kono a ka sabati wo le to. Wo koolaa fanaŋ, a ko First Lady, wo le mu Jammeh la nomoɲoo ti, wo duŋ ka taa sii mintoo le, i la family compound to, i la dimbaayaa koridaa baa to, i ko a ka taa sii jee le, meŋ fele Maryland to jee. Bari a ko a maŋ a loŋ fo Gambia staffoolu be jee le, ate wo First Lady la sabati dulaa to jee, a ko a maŋ wo loŋ de. Chief Protocol. Wo koolaa fanaŋ, a ko a hakiloo be a kuu ko a taamata nuŋ a niŋ First Lady, former First Lady, fo meŋ mu nuŋ First Lady ti ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko a niŋ wo taamata le nuŋ Morocco, ka taa Guinée Conakry. Waati jamaalu kono, a maŋ ke siiɲaa kiliŋ ti. A ye ɲiŋ fo ko a la wo taa kono ka taa Morocco, ate ka tara hoteloo to, a ka tara staying wo le to. Anduŋ ate nene maŋ taa wo yaa, First Lady la yaa be a be ka a faŋo la koridaa, a nene maŋ taa jee fo i la koridaa baa to, n ka a fo Jammeh la koridaa baa, a ko, meŋ fele Rabat, a ko a taata wo doroŋ ne to. A la kumakaŋo to, a ko kabiriŋ i be Conakry, a ko ate fanaŋ ka tara mintoo le, Mansakundaa la kundaalu to, Mansakundaa headquarters, a ko a ka tara wo le to. Aduŋ a maŋ londi soto meŋ be dendiŋ soto feŋolu la, First Lady taa mu meŋ ti, Zainab Jammeh, Conakry jee. Meŋ be dendiŋ kodoolu la, melu fintita, melu bondi, meŋ taata kaaɲaŋ dollar miliyoŋ 1, meŋ taata kaaɲaŋ dollar 500,000, meŋ taata kaaɲaŋ dollar 700,000, meŋ taata kaaɲaŋ dollar 700 doo, meŋ taata kaaɲaŋ dollar 300,000 doo, meŋ fanaŋ taata kaaɲaŋ dollar 500,000 la. Ɲinnu bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ye a kili nuŋ wo le la, puru a ye diyaamu a kuwo la, a ye meŋ loŋ jee. Ceesay a ye ɲiŋ fo ko, a ko ate de, i ye a sasi le niŋ kumoo, i ye a bula le, jumaa le ye a bula? Meŋ mu nuŋ president ti, Yahya Jammeh, puru a ye taa wo kodoo happoo taa Central Bank of the Gambia, meŋ ye a loŋ ko a ko a ye a ke wo le ɲaama. Yahya Jammeh ye a bula le ɲaameŋ, a ko a ye a ke wo le ɲaama, wo koolaa a naata kodoo taa ka a bee dii Yahya Jammeh la, meŋ ye a bula a la, a ko a naata kodoo sika ka a murundi Yahya Jammeh la. I ko ate wo ɲaa wo ɲaa, a naata kuwolu firiŋ fanaŋ a la palaasoo kaŋ ka ke nuŋ Chief Protocol ti. A ko ate, a maŋ futa a la londoo, a maŋ kuu loŋ meŋ be dendiŋ kodoo ɲiŋ fanaŋ, a fintita daliiloo meŋ kamma. A ko ate maŋ wo loŋ de. Biriŋ i ye a ɲininkaa kodoo ɲiŋ, Yaya ye a kii kodoo meŋ na puru a ye taa a bondi, fo a ye wo kodoo bondi daliiloo meŋ kaŋ. A ko fo i ye a ɲininkaa wo la fo a ye wo loŋ ne baŋ. A ko ate maŋ wo loŋ de. Yaya ye a kii kodoo ko, Yaya be kodoo dundi la meŋ to, a ko a maŋ wo loŋ de, Chief Protocol ye a fo. Commission Counsel Amie Bensouda, wo fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko meŋ ye a deemaa wo le keta Olimatou Danso ti, ka taa Anna Njie. Wolu bee daandiroo ke ɲiŋ bulu, meŋ keta Mister Ceesay ti, puru a ye commission ɲiŋ deemaa puru i ye a faham noo ɲaadii meŋ mu nuŋ president ti, a wo kodi jamaa bee, a ye wo kodi happu jamaa bee, a ye wo dundi meŋ kunna. Kabiriŋ ate ye dookuwo ke a koto, president la koto, ka ke a la Chief Protocol ti. I ko Mister Ceesay ye i deemaa puru itolu ye wo faham noo, Yaya Jammeh ye wo kodoolu bee dundi noo dulaalu mennu to. Mister Ceesay jaabiroo ke ko, a ko a la taamoo wuccoolu bee kono aniŋ Jammeh, a ko a be koleyaa la baake le puru ate ye a la kumakaŋo dii, kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a te ke la danko doroŋ kumakaŋo ti, bari kumakaŋo meŋ be sembe la, daliiloolu niŋ seedoolu la, ɲaadii kaŋ former president Yaya Jammeh, a ka wolu dundi, wo kodoolu, a ka wolu dundi meŋ kuwolu kunna. A ko a be koleyaa baa la le puru a ye kuma fo noo meŋ be kuma looriŋ ti wo karoo la. Kibaaroolu tententa fanaŋ ka a yitandi jee ko, biriŋ a be jaabiroo fanaŋ ke kaŋ ɲininkaaroo doo to meŋ bota commission moolu bulu, a ye ɲiŋ fo ko niŋ a be a ɲaama, ate duŋ ate le ka kodoo dii bokisoo kono, ka kodoo dii bokisoo kono, anduŋ ate duŋ te a loŋ noo la Jammeh, fo a ka a konti le, be konti le, meŋ keta kodoolu ti wala a buka wo kuwo loŋ kaatu a ye ɲiŋ yitandi jee ko, ɲiŋ meŋ keta a la boskoroo ti, wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko wo le barata kuwolu la. A ye ɲiŋ yitandi, baa a ye dulaa le faŋo soto a la ofisoo to. I ko biriŋ a ye ɲiŋ kumakaŋ yitandi, doo le fanaŋ maabeeta Commission of Inquiry ɲaatimewo, ɲiŋ commission meŋ ye a loŋ ko i be jiiberi ke kaŋ president kotoo la sotofeŋolu la, a ye mennu bondi bankoo fanaŋ na bankundaalu to. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko i ka a fo meŋ na Mister Bazi. Mister Bazi, i ko moo le mu meŋ ye a loŋ ko Belgian Lebanese diŋo le mu. Bari a too foloo faŋ mu Mohamed Bazi le ti. Ɲiŋ Mohamed Bazi, wo fanaŋ too naata bo le de. A too naata bo baake ɲiŋ Janneh commission to. Kibaaroolu ye a fo. Mister Bazi de, i ko moo le fanaŋ mu meŋ ye a loŋ ko ate le taa mu Global Trading Group ti. Ate le taa mu jee ti, Mister Bazi. Wo le ye commission ɲiŋ londi ko, a ko ate mu Belgian Lebanese diŋo le ti. Wo koolaa fanaŋ a ye Gambia la diplomatic passport soto le. Bari jumaa le ye a dii a la? A wo fanaŋ fo le de. A ko Yahya Jammeh, former president, wo le ye a dii a la. A ye ɲiŋ fanaŋ fo ko, a ko ɲiŋ meŋ, a ye ɲiŋ fo ko, Gambia bankoo kaŋ jaŋ koomanto, a ko i daa kafuta nuŋ dookuwo doo le to meŋ keta kuraŋ dookuwo ti, i niŋ jumaa, bundaa meŋ marata jiyo niŋ kuraŋ kuwolu la ɲiŋ bankoo kaŋ, NAWEC, puru muŋ ka tuloolu dundi naŋ, tuloo feŋolu dundi naŋ, aniŋ ɲiŋ meŋ keta tullaŋolu ti, a ye wo kumakaŋo yitandi. A ye ɲiŋ fanaŋ fo ko kompinoolu, wolu fanaŋ ka i la dookuwo ke, kompinoolu ka i la dookuwo ke, meŋ ye a loŋ ko i ka operate le, ka mammaŋ ne, a be wolu kono GEG, a be wolu kono Gamico, bari a tententa ko GEG, wo soronta le nuŋ. Bari ɲiŋ meŋ keta Gamico ti, wolu ye problème dantaŋolu le soto, bari a maŋ soroŋ. A naata ɲiŋ lafaa jee ko, ko ate, waatoolu be, ko ate fanaŋ, a ye a taa fanaŋ soto le kemoo kono siidulaa 17, niŋ kumu kemoo kono siidulaa 73, ka taa fo siidulaa 75, a ye wo le soto Premier Investment Group o to, wo le mu a taa ti jee. Bari foloo ke, ate de, a daa maŋ kafu nuŋ ɲiŋ mining o ɲiŋ kono fo kabiriŋ Kanija Mineral Company, wolu ye problemoo soto i niŋ Gamico. Waatoo le a ye offer nuŋ faŋ, puru i ye daa kafundi mining activities wala mining kuwolu ɲiŋ ti. A la kumakaŋo to, Mister Bazi, a ye ɲiŋ fo a la meeting foloo aniŋ Yaya Jammeh, silaŋ a be wo kuwolu le fo kaŋ, a la beŋ foloo niŋ Yaya Jammeh. A ko a keta nuŋ 2001 saŋo le kono, Mister Bazi ye a fo. Ko a la beŋ foloo niŋ Jammeh wo keta nuŋ 2001 saŋo le kono. A tententa ka ɲiŋ fo ko, kabiriŋ a naata aniŋ project o meŋ keta kuraŋ dookuwo ti. A ye ɲiŋ yitandi jee fanaŋ ko, Tony Gatters, wo le keta moo ti nuŋ, meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ daa kafuta nuŋ wo mining activity olu to, aniŋ Mister Gatters, wo fanaŋ mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ye doo soto a kuwo to le de. Ɲiŋ ne mu kumakaŋolu ti meŋ ye a loŋ ko Mister Gazi, a ye a dantee Commission of Inquiry ɲaatiliŋo la, aniŋ kumakaŋ toomaalu meŋ ye a loŋ ko a ye i fo ate wo beŋo to jee, kibaaroolu ye wo fanaŋ yitandi. Wo koolaa, m baadiŋolu, ŋa bo wo to, ŋa tenteŋ ka jiiberi ke kibaaroo doo la. Wo kibaaroo duŋ be dendiŋ meŋ keta saatee doo to ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka a fo saatee meŋ ko Sarakule saatewo ti. Sarakule de, saatewo le meŋ fele Upper River Region tundoo to. Kibaari kayitoo meŋ keta Standard Newspaper ti meŋ keta jee, itelu le ye a fo n ɲe. I ko muŋ ne keta jee? I ko i ka a fo meŋ na ko Amadou Jallow. Ɲiŋ Amadou Jallow, i ko sanji 24, i ko a ye wo le soto. Ɲiŋ Amadou Jallow, i ko sibiti luŋ, ate ɲiŋ saatee kiliŋo to Sarakule, i ko i ye a soo wo le to. I ye a soo, wo le keta a la saayaa sababoo ti, biriŋ a niŋ a teeroo doo le waaliita. Wo naata a soo, i ko a keta a la saayaa sababoo ti, i ye wo kumoo le yitandi. Standard Newspaper ye a kuwo koyindi ko, i ko i ye a muta seedoo doo bulu ko, sobimoo, i ye meŋ tuumi ko ate le ye a teeroo faa. I ko a too mu Paate Jallo le ti. Ɲiŋ Paate Jallo, i ko a fanaŋ bota saatee kiliŋo ɲiŋ ne to. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko ɲiŋ moo fuloolu, i ko teeroolu le mu i ti nuŋ, fo janniŋ seyitaanoo be duŋ na i teema. Aduŋ seyitaanoo dunta i teema waatoo meŋ na, i ko talaŋ 2 somandaa le mu, suutoo talaŋ 2, i ko a keta waatoo la. Aduŋ wo benta nuŋ sibiti luŋ ne fee, September karoo, a tili 24. Standard ye a muta doolu bulu ko, i ko ɲiŋ moo fuloolu, seyitaanoo le dunta i teema. Meŋ keta Amadou ti, Tala, aniŋ a teeroo, Paate. Kabiriŋ ɲiŋ meŋ keta tuumimoo faŋo ti, a ye Paate sas, a ko a ye finti banta, ŋa kele. A naata a ye wo le fo a ye. A ye seedoo ye a fo. A ko Paate ko a teeroo ɲiŋ ye, meŋ keta Tala ti, Amadou, a ko a ye finti banta, ŋa duŋ ɲoo la. I ko kabiriŋ Amadou futata, tuumimoo ɲiŋ, a be looriŋ. a ye a soo teŋ ne, biriŋ a ye a soo kaŋo to, i ko teŋ ne mu, a teeroo ɲiŋ meŋ keta Amadou Jallow ti, i ko a naata faa teŋ ne wo loodulaa to jee. Saatee diŋolu mennu ye a kuwo seedeyaa, i ye a fo Standard newspaper ye. Standard tententa ka a ɲitandi jee ko i ko tuumimoo ɲiŋ, Pateh Jallow, ɲiŋ tembeŋ a be poliisoolu bulu, Basse Police Station, a be i deemaa kaŋ i la kisikisiroo la. Standard fanaŋ, i ko i ye kibaari ko poliisoolu, ɲiŋ tembeŋ fanaŋ, i ye moo jamaa le fanaŋ kili, saatee diŋolu, moo jamaa, fondinkewolu, mennu bota wo Saare Sankulee, puru i ye naa ka seedeyaari kumoolu dii poliisoolu la. I si a je poliisoolu si a kuwo turoo loŋ. Fitinoo ɲiŋ datta ɲaadii le, fo wo keta ɲiŋ Amadou Jallow la saayaa sababoo ti. Poliisoolu be a kuwo ŋaniŋ kono taama kaŋ ne, ka i la kisikisiroo ke, feŋ feŋ fintita kisikisiroo kono. Niŋ a diyaata Ala ye, n baadiŋolu, n be a kibaaroo siindi la ali ma le. Niŋ n bota wo to, n si tenteŋ na Fadar Kale niŋ kibaari koteŋ doo la. Ɲiŋ tembeŋ na Gambia bankoo kaŋ jaŋ, kafoo muŋ ye a loŋ ko itolu le ka jiibeeroo ke beeyaŋolu niŋ daafeŋolu la kuwo keeɲaa la, i ye ɲaatonkoo i ka a fo muŋ ye Ibrahima O Jallow. Ate le faŋo keta moo ti muŋ duŋ fintita i ye kacaa soto aniŋ kibaari jonjonnaalu aniŋ moo munnu ye a loŋ ko beeyaŋ waafu i ka mammaŋ wolu la seniŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A bee keta nuŋ tundoo muŋ kaŋ, wo le West Coast Region tundoo. Ibrahima O Jallow, a duŋ naata tenteŋ kaniŋ duŋ fo a la kumakaŋolu kaŋ muŋ te keta Brikama saatee to. A ka duŋ faŋ niŋ i naata a jiibe ate niŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Ɲiŋ tembeŋ na jamaalu keta moolu ti munnu ye a loŋ ko i be daa dundi kaŋ beeyaŋ waafoo ye fannaa la, bari doolu fanaŋ naata ke moolu ti munnu ye a loŋ ko i be tiɲaaroo ke kaŋ ne, surtout moo munnu ye a loŋ ko i ka suuɲaaroo ke. Ɲiŋ tembeŋ na a ko Gambia Police Force, wolu le siti faani tiyolu munnu be ate niŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A ko i niŋ i ye bulu duŋ ɲoo bulu le, ka a je ko i si deemaaroo ke noo ɲaamiŋ moolu la munnu ye a loŋ ko itolu le be baara kaŋ ate niŋ kuu jawu siifaa la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A ko ɲiŋ beeyaŋ waafilaalu, i duŋ keta moolu ti munnu ye a loŋ ko i ka i la daaɲinoo bee bondi ate niŋ daafeŋolu le fannaa to Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A ko woto ka wolu duŋ deemaa ka i sembentuyaa, a ko a keta feŋ ti muŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. A ko bari a be ɲiŋ yaamaroo fanaŋ dii la beeyaŋ waafilaalu la, i duŋ si ke moolu ti munnu ye a loŋ ko i be kayiti kendoo niŋ kayiti seneŋo soto la, niŋ i lafita ka beeyaŋ waafoo ke ate niŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Jallow duŋ naata tenteŋ kaniŋ duŋ fanaŋ fo ɲiŋ tembeŋ na kewoo doolu faŋo keta moo ti muŋ ye a loŋ ko i ye a muta ate niŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, tumoo muŋ na i ko a duŋ keta moo ti muŋ duŋ ye niisoo le suuɲaa. A ka i dankutoo muŋ na faŋ wo le Adama Ɲaŋ ti. Ate niŋ Adama Ɲaŋ, i ko i ye a muta Kombo North Sukuta saatee to, ko i ye a muta wo le to. Ɲiŋ tembeŋ na a duŋ keta moo ti muŋ duŋ be poliisoolu bulu le, anduŋ a be i deemaa kaŋ kisikisiroo ye fannaa la le. Kibaaroolu duŋ naata tenteŋ kaniŋ duŋ fanaŋ fo jee ɲiŋ tembeŋ na duŋ fo ate niŋ Adama, i ko talaŋ 4 suutoo i ye a muta wo le la, kabiriŋ i ye Inspector Foday Conta, kabiriŋ i ye a buŋ juloo la ka a ɲininkaa fo a ye kuu loo a kuwo ye fannaa la le. A ko September karoo tili 15, 2017 saŋo la, Sukuta traffic light to, i ko i ye ate niŋ Adama Ɲaŋ duŋ faŋo muta wo le to. Kabiriŋ i ye a muta jee, i ko niisoo duŋ keta feŋ ti muŋ duŋ be a buloo kono. Wo tembeŋ na a duŋ keta moo ti muŋ duŋ be niisoo faŋo bayi kaŋ ka a samba. Wo temboo le siti faani tiyolu munnu be sabatiriŋ ate wo Sukuta yo tundoo kaŋ, i duŋ naata ke moolu ti munnu duŋ ye a ɲininkaa, kaatuŋ soo kuuta le, puru ka niisoo muta, i niŋ wo ka taa wo waatoo la. I ko kabiriŋ i ye a ɲininkaa, a duŋ naata ke moo ti muŋ duŋ maŋ naa kana noo, wo tembeŋ na i ye a samba poliisoolu duŋ faŋo ye buŋo ye fannaa la, i ye a muta jee to, anduŋ i niŋ a be ɲininkaari niŋ jaabiri beŋ fanaŋ soto kaŋ ne. Alieu Ceesay, a duŋ keta moo ti muŋ ye a loŋ ko a bota Latiriya saateelu to, aniŋ Omar Sow, munnu bota Old Yundum. I bee keta moolu ti munnu ye a loŋ ko i diyaamuta ate niŋ beŋo ye fannaa la, puru muŋ si a tinna siti faani tiyolu, i si i deemaa noo ɲaamiŋ ate niŋ suŋolu munnu be suuɲaaroo ke kaŋ niisoo ye fannaa la, a kuwo duŋ si ke feŋ ti muŋ duŋ be daŋ na, hani a maŋ talaa ate niŋ Gambia, a kuwo duŋ si ke feŋ ti muŋ duŋ be talaa la, hani a maŋ daŋ ate niŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Baadiŋolu, niŋ n bota wo to ŋa tenteŋ fanaŋ ka jiiberi ke kibaaroo doo la, meŋ be dendiŋ luntaŋ baa la de, Banjulinkoo le meŋ soto Ibrahima Jawo. Ibrahima Jawo, ate mu nuŋ fondinkewolu ti meŋ ye a loŋ ko a ka mammaŋ baake fondinkewolu la kuwo la. Wo koolaa fanaŋ a ka wuli ka mammaŋ kuulu la meŋ ye a loŋ ko a dookuwo lemu, aduŋ a buka jooriŋ ɲiniŋ jee. Bari moo lemu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko actor lemu, a ka wuli le ka kuu kendoolu taamanseeri ka moolu karandi wo kuwolu to. Bari ko a be siiriŋ nuŋ faŋ UK bankoo le kaŋ, United Kingdom. Bari silaŋ a muruta naŋ a yaa le kunuŋ, aduŋ kibaaroolu ye a dankeneyandi, ate le ye a koyindi kabiriŋ a futata naŋ ko a lafita loo la le ka meeyooyaa ɲiniŋ Banjul saatewo kono April kari naa la mansakundandiŋ karte fo meŋ ye a loŋ ko a be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. A be kuma kaŋ nuŋ a la futoo to airport to, Jawo. A ko ate mu moo le meŋ ye a loŋ ko, a ko a si ke noo a ye loo de GDC tooyaa la, meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka a niŋ i kacaa le, aduŋ a katata naŋ ne fanaŋ puru a niŋ wolu le kambeŋ kuu la. Wo koolaa fanaŋ a ye yitandi jee fanaŋ ko niŋ UDP fanaŋ be kaccaa kaŋ ne, a ye ɲiŋ kumakaŋolu fo. A ko m be kaccaa kaŋ ne niŋ UDP aniŋ GDC, bari ɲiŋ temboo n niŋ ali be diyaamu kaŋ temboo meŋ to, a ka munta GDC kambeŋo warata baabaake n niŋ wolu le teema, a ka munta silaŋ liiroo be naa futa kaŋ toŋo to le n niŋ wolu teema. Aduŋ, a ye yitandi jee ko ɲaa wo ɲaa feŋ maŋ siɲe foloo, bari a ye ɲiŋ lannoolu soto ko kambeŋo be jee le meŋ be laariŋ, a ye ɲiŋ yitandi. Mais i ye a ɲininkaa, ate ɲiŋ meŋ keta Ibrahima Jawo ti, i ko a ye muŋ ne ye a saabu ite lafita ke la meeyoo ti Banjul saatewo kono, i ye a ɲininkaa wo le la. Ate ɲiŋ meŋ keta Ibrahima Jawo ti, a la jaabiroo fele. A ko ate ye ɲiŋ lannoo le soto ko, a ko waatoo siita le silaŋ puru fondinkewolu ye wuli, i ye a dunoo taa, meŋ keta ɲaatonkayaa dunoo ti, andiŋ i ye loo puru faliŋo ye soto. A ye ɲiŋ fo ko ɲiŋ daliiloo wo le ye a saabu, a ko ate lafita ka loo ka meeyooyaa ɲiniŋ Banjul saatewo kono. A tententa fanaŋ ka ɲiŋ fo ko, a ko ate, tooɲaa faamoo keta, a faamata baake suu, wo lemu Banjul ti. Baawo sanji 10 koomantu nuŋ, wo le a faamata jee wo le la. A ye ɲiŋ fo ko, a ko Banjulinkoolu le faŋo wulita i taata a yaa ka ɲiŋ kuwo landi a ɲaa koto ka a yitandi a la. A ko a keta malu baa ti, biriŋ i ye Banjul keeɲaa jiibee bii, Banjul bankoo la kapitaaloo, niŋ i ye a alihaaloo jiibee bii, a ko a keta balafaa baa ti. A ye ɲiŋ kumakaŋolu yitandi. Aduŋ, a ko waati wo waati niŋ a naata niŋ a ye a je, a ko a ka duŋ a la baake, a kuwo ka a soo baake. A ko kaatuŋ, ate mu Banjulinkoo le ti. Woto a lafita Banjul la ɲaadotaa niŋ a la yiriwaa la. Wo koolaa a tententa ka a yitandi jee ko, i be jiiberi kaŋ, i be kuu jiiberi jamaa le jiibee la Banjul kono, meŋ ye a loŋ ko i ɲanta dookuu la buŋolu keeɲaa, ka taa fanaŋ fo ka kuu kutoolu fanaŋ dundi, meŋ ye a loŋ ko a be yiriwaa niŋ ɲaadotaa taa la, niŋ a tara i ye a tomboŋ ka a ke meeyoo ti Banjul saatewo kono. Jawo ye ɲiŋ fo ko, a ko Banjul niŋ i ye a jiibee, 100 kono siidulaa 33 i la kenoolu to, i maŋ i munafaŋ naa la, i maŋ i munafaŋ wo kenoolu la. Meŋ ye a saabu, wo lemu mankoolu le be jee, anduŋ dantaŋolu, buŋ kotoolu le be jee, aniŋ karammoolu, meŋ ye a loŋ ko fanaŋ, i maŋ tara occupying. A ye ɲiŋ kumakaŋolu yitandi meŋ ye a loŋ ko i si i munafaŋ noo a la faŋ, ka kuu doolu ke jee. Wo koolaa fanaŋ meŋ be dendiŋ fondinkewolu la doonkuntayaa la, diyaamoo fota fanaŋ na le. A ko fondinkewolu la doonkuntayaa mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ka a be a jiibee kaŋ. A ko kaatuŋ fondinkee jamaalu bii, i ka bankoo bula, i ka taa ɲiŋ kooma siloolu puru ka taa tubaabuduu, puru ka wo fankaasoo, ka a teyi fo duŋ jee. Meŋ ye a saabu, wo lemu ɲiŋ ti ko, i maŋ kuu le je meŋ ye a loŋ ko i si a muta noo, woto a be a la hamoolu kono le. Puru ka a je ko, ka daliiloo landi fondinkewolu ye, i be sii la daliiloo meŋ kaŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko ka dookuwo dii fondinkewolu la, bundaalu dii i la meŋ ye a loŋ ko i si jee mara noo, i si mammaŋ noo jee. Wo koolaa a tententa fanaŋ ka diyaamu kuraŋ kuwo la, meŋ daa be a la feeroolu kono, a ko kaatuŋ, i la hammi kuwolu aniŋ i la yiriwaa niŋ ɲaadotaa te soto noo la, niŋ a tara kuraŋ problemoo maŋ dubeŋ. Ɲiŋ ne mu kumakaŋolu ti meŋ ye a loŋ ko Ibrahima Jawo, a kumakaŋo dante biriŋ a muruta naŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, ko a lafita loo la le ka meeyooyaa ɲiniŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Baadiŋolu, kana ɲina, ali be lamoyi kaŋ bii kibaaroolu le la, meŋ ka bo naŋ ali ye Peace FM radio to 88.5. A ka tara jibuŋ ti meŋ fele ali ye Pipeline saatewo kono, ali niŋ ali baadimmaa lemu Pa Kaba Suso aniŋ Fatmata Fati. M be meŋ ke la, kankulaarolu be m bulu, m be meŋ dii la ali la. Ɲiŋ kankulaaroo duŋ, a bota dookuu bundaa le bulu meŋ keta Star GSM Communications ti. Star GSM Communications ye a ke le koteke. I ye kerekeroo le naati meŋ ye a loŋ ko ɲontaŋo lemu. Wo koolaa fanaŋ ɲiŋ doo, ɲiŋ kerekeroo duŋ, i ye talaari baa le ke i la fiiri feŋolu bee to. I ye a kere talaa jumaalu ye? Sitifaani tiyolu, tankoo la karoolu ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ lanjurutoolu. Wo niŋ kuu le fanaŋ taata ɲoo la, wo lemu deemaari fudu baa ti. Ka i la karaŋo joo, wo fanaŋ a be koyi noo la daameŋ niŋ alikuuroo keta. I la smartphone-olu, i ye wolu talaa le. Smartphone-olu, i ye a talaa le. Smartphone-o meŋ ka waafi dalasi 3500, Star GSM ko saayiŋ dalasi 3000 doroŋ ne mu. Smartphone-o meŋ ka waafi dalasi 2500, Star GSM ko saayiŋ i be a waafi la dalasi 2000 doroŋ ne la. Smartphone-o meŋ ka waafi dalasi 5500, Star GSM ko i be a waafi la dalasi 4500 doroŋ ne la. Wo koolaa simple phone-o, i ka meŋ waafi dalasi 650, Star GSM ko i be a waafi la saayiŋ dalasi 600 doroŋ na. Simple phone-o, i ka meŋ waafi dalasi 650, Star GSM ko silaŋ i be a waafi la dalasi 650 doroŋ ne la. HD receiver-olu, i ka meŋ waafi dalasi 1500, i ko silaŋ dalasi 1000 doroŋ ne mu. Complete set of satellite, a palatindiŋo ɲiŋ, dalasi 2600 doroŋ ne mu. A maŋ daŋ wo dammaa la, bari itelu le be a dookuwo bee ke la i ye, ka a topatoo i la suwo kono, i lafita i ye a londi ɲaa wo ɲaa. Star GSM Communications, i ko i be a dunoo taa la, hani i maŋ i faŋ batandi. Wo koolaa fanaŋ palaati baa ɲiŋ, i ka a waafi dalasi 2900 doroŋ. Wo koolaa fanaŋ, i ye a duŋ wo to, a ka a dookuwo bee ke. Star GSM Communications, i doroŋ ne ɲiŋ noo. Mobile ambulance o fanaŋ silaŋ ka waafi dalasi 900 doroŋ ne la. Kerekeroo fanaŋ fele meŋ keta alikuuroo ti, i be wo ke la puru i se kaɲee noo, i la karammunjoo i be a bee topatoo la meŋ keta information technology ti, ICT, level 1 aniŋ level 2, i be wo le karaŋ na. Wo koolaa fanaŋ itelu le niŋ i ye wo karaŋ fo a banta, Star GSM Communications ko, itelu le be dookuwo dii la a maarii la, wo koolaa fanaŋ i ye naa sarandi kende baasika ka a dii, a te ke la dankoo doroŋ dookuwo ti de. Moolu ye i be taa niŋ naa la wo dankoo doroŋ dookuwo, a te ke la wo ti. A be ke la dookuu kende baa le ti meŋ ye a loŋ ko sarandi kende baa, i be wo le soto la jee, niŋ i pareeta i la karaŋo la. I ko prize foloo ɲiŋ, wo le mu ICT londoo ɲiŋ ti, niŋ i kaɲeeta prize foloo alikuuroo kono, niŋ i ye alikuuroo ke, i keta moo foloo ti meŋ ye prize foloo ɲiŋ kaɲee, i la karaŋ ICT level 1 niŋ level 2, Star GSM Communications le be mara la a bee la. Wo koolaa, niŋ i pareeta i la karaŋo la, i ye i la dookuwo dii i la, i ye i la sara kendoo dii i la. Wo prize foloo baa le, wo prize diimaa baa le ti. Moo bee be ɲaa loo la wo le kaŋ, bee be lafi la ka wo le kaɲee. Wo koolaa prize fulanjaŋo ɲiŋ, wo mu flat screen TV le ti. Flat screen TV 32 inches. Wo le mu prize fulanjaŋo ti meŋ ye a loŋ ko i ye wo le fanaŋ landi. Prize sabanjaŋo ɲiŋ, wo le mu smartphone o ti. Smartphone kende baa, i be wo le dii la a maarii la meŋ ye prize sabanjaŋo ɲiŋ kaɲee. Bari i daa be kafu noo la ɲaadii le ɲiŋ alikuuroo kono? A sooneeyaata, a maŋ koleyaa wo. I be meŋ ke la doroŋ, i be tiketoo le saŋ na dalasi 200, tiketoo dalasi 200 i be a saŋ na Star GSM i la bundaalu to, mennu be fatafatariŋ taariŋ ke bankoo kaŋ. Doo fele, meŋ fele OJ Johnson ɲaatiliŋo la faŋ. I be taa jee le, i be tiketoo waafi la i ma dalasi 200. M be Star GSM la bundaa meŋ niŋ OJ Johnson ɲaa be telendiŋ ɲoo la Westfield. A be i bulubaa karoo la faŋ, niŋ i ka taa Westfield, niŋ i ka Brikama wara, a be i maanaa karoo la. Wo koolaa i la bundaa meŋ fele Tallinding marché to, i si taa noo jee fanaŋ, i ye tiketoo saŋ. Brusubi turntable, i si taa noo jee, i ye tiketoo saŋ. Aniŋ i la bundaa meŋ fele Brikama, meŋ niŋ GTSC la bus stop o ɲaa be telendiŋ ɲoo la. I si taa noo jee fanaŋ, i ye a soto jee. Star GSM, lanna moolu, betoolu, aniŋ dookuu bundaa meŋ ka bankoo la society yiriwandi, aniŋ jamaani labaŋ cokiɲoorilaŋo la. Bari moo wo moo lafita kuu koyoo soto la a kuwo to, Dukare i se kacaa ɲooyaa, ɲiŋ nimeroolu tonkanaa meŋ dii ali la teŋ, meŋ keta 949 5976, 949 5976, wala 990 1122, 990 1122, wala 700 2494, 700 2494, 700 2494, i se i soto noo wo la. Wo koolaa fanaŋ kankulaari kiliŋ fanaŋ fele, wo fanaŋ keta dindiŋo le ti meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ filita le. Dindiŋo ɲiŋ keta dindiŋo ti meŋ ye a loŋ ko a filoo niŋ saayiŋ teema, i ka lookuŋo niŋ feŋ silaŋ, a ye wo sii le. Dindiŋo ɲiŋ na wuluulaalu too mu meŋ ti, wo le keta Fatou Konte ti, aniŋ Alhaji Saɲaŋ, meŋ fele siiriŋ Latrikunda Sabiji. Dindiŋo meŋ borita duŋ, dindiŋo ɲiŋ faŋ i ko a borita le. A too mu meŋ ti, wo le keta Manjiki Saɲaŋ ti. I ka a kili wo la faŋ jamaa jamaa karammuŋo to. Bari doolu ka a fo a ye le Dadi. I ko moo le meŋ ye a loŋ ko a la boroo niŋ saayiŋ teema a siyaata lookuŋo ɲoŋ ti. I ko a ye meŋ duŋ faŋ kabiriŋ a be bori kaŋ, wo le mu i ko a ye kurutu sutuŋo le duŋ, kee jaŋo teŋ bala meseŋo, sanji 14, i ko a ye wo le soto. I ko a borita, a silata ɲiŋ na ko ka faamaa, a be a buutee la le, kejafari boroo lem. Silaŋ dindiŋo borita niŋ saayiŋ teema, a la moolu ko i maŋ a je, i ye a ɲiniŋ ɲaa wo ɲaa, i maŋ a je i ye a kuwo kumboo baake. Dukare moo wo moo ye a loŋ Manjiki Saɲaŋ be daameŋ wala Dadi, doolu ka a fo a ye wo too, doolu ka a kili wo la suwo kono jee. Dukare i se ɲiŋ nimeroolu kili, mennu keta 2066629, 2066629, i se wo nimeroo kili noo. Wala hani bii, i se a kili noo nimeroo doo la, meŋ keta ɲiŋ nimeroo ti, nimeroo doo meŋ ye a loŋ ko i se a soto noo wo la, wo le keta 9076099, 9076099, wala 2066628. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu kankulaaroo ti ŋa meŋ soto ali ye bii, bari hani bii, ka ali hakiloo bulandi, moo wo moo lafita doroŋ ka kuu tambindi Peace FM radio to, meŋ ye a loŋ ko i lafita fo fiiri feŋo, i lafita duniyaa ye feŋo, i la fiiri feŋo le, i ka meŋ waafi, wala i lafita kuu tambindi la puru a si futa noo jamaa moolu ma, woto Peace FM ne mu radio ti meŋ ye a loŋ ko a be jaŋ puru ka i deemaa wo la, baawo raji buŋo le meŋ ye a loŋ ko a ye bankoo beŋ, a ye duniyaa beŋ, kaatuŋ duniyaa bee si i la fiiri feŋo loŋ, a be daameŋ, a be muŋ to, i lafita meŋ tambindi la, i si naa noo jaŋ doroŋ, n na kuu maŋ koleyaa, ŋa i deemaa, puru ka i la fiiri feŋo waafi i ye, a ɲanta waafi la ɲaameŋ, kende ɲaa, dookuu ɲaa kaŋ meŋ ye a loŋ ko i te a soto la a dulaa to. Woto m baadiŋolu, niŋ a be wo ɲaama doroŋ, silaŋ m be meŋ ke la, biriŋ ŋa kibaaroolu dii ali la bankoo la karoo la, m be Fatoumata Fatty le bula la koteke, a ye jiibeeri ke kibaaroo doo la. Fat Fatty. A baraka baake Pa Kaba. Bankoo ye banta la silaŋ baafuloo la walla ɲiŋ tembeŋ na Amerika ye president muŋ keta Donald Trump. A duŋ keta moo ti muŋ duŋ be diyaamu kaŋ muŋ be dendiŋ North Korea bankoo la. North Korea duŋ keta banku ti daameŋ ye a loŋ ko ate niŋ alibadaalu jooraŋolu, i duŋ ka ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i be wo le tuŋ kaŋ. Ɲiŋ duŋ faŋo ye a saabu Amerika ye president muŋ keta Donald Trump, a ko a keta feŋ ti muŋ duŋ maŋ ɲiiɲaa, anduŋ i maŋ naa ka baara ate niŋ kuu jawu siifaa la. A ko duŋ faŋ niŋ i naata a jiibee, ɲiŋ alibadaa jooraŋo duŋ keta feŋ ti muŋ duŋ ka masiiboo le wuluu duniyaa kono. North Korea bankoo kaŋ faŋ dinkiraa doo bi jee i ka a fo daameŋ Pyongyang, i ko ate ɲolu keta, ate niŋ alibadaa jooraŋolu i duŋ keta feŋ ti minnu ye a loŋ ko i ka a tuŋ kaŋ wo dinkiraa le to. Kibaaroo duŋ naata tenteŋ ka ɲiŋ duŋ fanaŋ fo jee. Ɲiŋ tembeŋ na North Korea mansakewo muŋ keta Kim Jong Un, a duŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a fintita ka diyaamu a kuwo la, ate niŋ lookuŋo kono. A ko duŋ faŋ niŋ i naata a jiibee, Donald Trump ye siloo muŋ soto a kuwo ye fannaa la, muŋ duŋ be dendiŋ ate niŋ alibadaa jooraŋolu la, a ko a maŋ a miira wo duŋ si ke. A ko ate niŋ Pyongyang tundoo kaŋ, i ka dookuwo muŋ ke jee to, a ko a keta feŋ ti muŋ duŋ ka seneyaa anduŋ a ka taa niŋ sila seneŋolu la fanaŋ. A ko September karoo kono tili 3, 2017 saŋo la muŋ keta ɲinaŋ saŋo ti. A ko i duŋ keta moolu ti minnu ye a loŋ ko i tunkaroo ke ate niŋ alibadaa jooraŋolu la, bari a keta feŋ ti muŋ duŋ maŋ tiɲaari ke, walla ka a fo ka kasaaroo ke duniyaa kono. A ko woto Amerika ye president muŋ keta Donald Trump, a be kumakaŋolu muŋ fo kaŋ niŋ kuu muŋ kumakaŋ kenseŋolu le. Bari hani ka bii a to kibaari kiliŋo kono muŋ keta China bankoo, itelu duŋ fanaŋ keta moolu ti minnu ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ na safaaroo niŋ baadiŋyaa muŋ be i niŋ North Korea bankoo teema, i ko a kuwo duŋ keta feŋ ti muŋ ye a loŋ ko a lakatita le, niŋ kuu muŋ a tiɲaata le. I ko North Korea safaarilaalu minnu ye a loŋ ko itelu le duŋ faŋo be sabatiriŋ China bankoo kaŋ, i keta moolu ti minnu ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ na i ye i la kunfaalu bee soroŋ ne niŋ kuu muŋ ye i bondi i ye bankoo kaŋ ne puru i si muruŋ bankoo.